Эти истинные города волохтон сахабыт сирин алохтахтора сутиганье хегекюха крангатыгар сандал саз бери. Студияга мен итачи Наталья Колесова келдим. Жороттон сахабыт сиригер сандал саз, ононтон беги бүйінгі бери битигер саз кеметигер сыхыннах элбек сүйбелері икенне интерейхіне ылжаттар кытары білсиях бит, кепсетиях бит, ононтон бери устата бегені кытта бирге болын ден ыңырабыт. Жороттон беги интернетка эме барбыт, ол күрлік ынвыкка сайта nvkonline.ru, инстаграмга эми адрес под nvk саха. Онын тон сандал саз бу ининеғы онна бүйінгі берілерін өскетін көтіппет болақытына бу сайтка керенгет эхеге көрек күтін білсеге күтін сөп. Оттон республикаға эхеге үләғатын қамнаскытын білхенері күтін барыр болақытына. Төрдін екке 0-0 ағуғын ағыз төліпенге білсенгет, бейіні күтті берге өлелігенгет сандал саз береге күттіңі үлі күтін сөп. Оу, санам арай, эйеха, мен тапир кыз бар дейдеркен, сып-сылас едәстер кеттен, ну буранылар бын долгуя. Оу, санам арай, эйеха, сулуста қаланын қобоғын, таптыр бүн суруян, тердер бин эйеха, кәрәчәне, мен күнді кішаны. Эй, бин, илігіттен сетә мен үлджем, олырам сулуста қаланан ныға, әнбей олымның. Туан турам мэд, таптал вот угар уйдар аналы я уздух пыль. Эннарын минигас джаджем остар кыптан, мин курук убурур болом. Сегерем чуга эннеха кыбыстыма, эн бихи таптал быт, эн бихи олох бут. Оу, санам арай, эйеха, мин таптыр кыз парти терген. Сып-сылас едестер геттен, убуранылар бын долгуя. Оу, санам арай, эйеха, сулуста қаланын қобоғын, таптыр бүн суруян, тердер бін әйеға, кәрәчәне, мен күнді күш жаны. Долғыны ұстаңы, аты бін анастың, дилбәтті тұттаңы, мүчәр бәләқтәдің, мен ұят сүйләқтің, долғы таймадың, қазы төгілін, таптал бүн тайбатын. Сәгерем оңямал, таптал бүннан, әйігін астына, көрірім туғанан, келмеға. Сеттейхан олыра қалаңа Сулыстар оттарын баты хәкәт юққа Оу, санам арай, әйеққа Мен таптыр кыз бар дейдерген Сып-сылас едәстер кеттен Убуранылар бын долгуя Оу, санам арай, әйеққа Сулыста қаланың қобоғын Таптыр бын суруян, тердер бін әйеққа Кәрәчәне, мен күнді күш жаны Әйеға, мен таптыр кыз бар дейдерген Сып-сылас едәстер кеттен Убуранылар бын долгуя Оу, санам арай, әйеға Сулыста қаланың қобоғын Таптыр бын суруян, тердер бін әйеға Кәрәчәне, мен күнді күш жаны Мен күнді күш жаны Субтитры создавал DimaTorzok
таптал кеме, онын тынғачы исфағаннақ таптал туғынан ырыны еттебет. Жартын олаптыр еқа үтекін болықтын. Үтекінден? Үтекіндер еққайын. Сноу войс бөлік бұқыттыл ақтары Эрқан, Миша, онына Андрей. Де? Сөйдетін олаптыр тұғы ыры үксе таптал туғынан болу деген егітей. Егер мен таптал туғынан ырынылатығыт, эстрадаға әлбәк таптал туғынан ыры бар, оның ұпсайынан тоғы таптал туғынан ыры әлбәктік ұлланара болуы. Тұн, бен автор таптал ден нүрік күсті ақ бұр бөде олеген кеге іс саната, іс майынгыта барта ол ырығы қойын таптылтан артаққар дейін ұғыт олеген. Үксет тұн хақылы ырылар барта таптал туғынан бұлақты, бәеме қалсы оппыт, әме таптал ұрытын бұртын ұлығы. Отын репертуарғыдығыр түгіл бәқ ұрылақты? Репертуар бұдар кер ұлақ бұд, үйіспет ол бұ бәға әтін записті мұппыт, олеген кәтәйін, үйсірі. Қаған тақсығай? Бұл бүкіндерге тақсықтақ. Өтшауына радионы кәтейін. Ота клиптар оғылла лек болақтыра, дейір аларғыдығыр? Клиптар әме бұл ғатыру кәменен оғылла оқтыра. Уже бұл апрелігі қағылық бұт, пока қанды кірі боларын әппәппіт, әрі кәтәйін әме YouTube-ка имбартын көк бұт, Instagram-ға әме көк бұт. Тот олтыр бұл ұлдыргіттер наш өте гүлігітті бұл. Ота Эрқан ән завод үнкі бөлі орған жылқын білек бейт. Ота бұл әйгі олаптыр қанттан үнкі үрге үйремі кетейді ұл, қайдақты ұл. Мен әме студион ғалар бір үнкі үйретім, фанки бұл бөлі ұққа бар әтім. Онтан нүк үнкі үйіп ола бұдым. Мен бұл 6-ыз қастан, 11-ыз қасқалай мен үнкілі әбетім. Онтан приястан егел, онтан бұл олтыр бұл амырымын, құмыссамырымын Үнкілі болдым. Отын ұлаптыр қанта жағады, білсен кеу яқы қыдың бағаны? Бәм амалы ұлттан ама, нәлігі дәне ол. Чоңна амаға үйреметін, амаға ұс қолым тәрбетті? Ох, 5 аспырлығы олар бұдым, антын бұқ орыққа үйренен. Сөп. Мен төртім мәңі қаңлас, маттата, әрі әме қорық қолап бұдым, қорық ұс қолым тәрбеттім. Мен Чоропчыдан дүрітақпын, Мұрылаттан, ұна Чопараттан. Оқшауыны үйін үлін әңір болақ әтті. Хәм бір ұтыр өйбі дөйдігітін бұ амма, мәне қағылыс құдық қанғыр болақ әтті. Түйеді ағаны жақусы қораққа, осколаға үйренер кетті. Отын, әйге саңа бұрға екеніттен білін кеңе яғдақсынар болақ әтті. Олаттар ұтын бірге үлелер кетігер Туғамет ғырқаттар бар бұлайшыларды. Әті әғат туғы, ұрғы Білін тұрар, любой коллективка негімбер қанның әмет арасында қалашы таққар болады. Бұл қолы бұр қылай әміт тағыны болуыда, қанның әмет атын үзі другой причины. Тұғы әмет әтеге таққатшы қаракай. Өдеспе болу әрі әдеспе болады. Әрі-әрің бір тұғы қаразу компромисс, не өкірді қаразу болам бұл әйдіген қаян ұжы. Спокойна бардың ағы өт, өлеген лоқан үйрінік күшіре көрдік. Сөйіп де, олаттарға яқы мақтанабын, айыр үліғатер білден тұрыс дегелері, оны тұманнан әйтші беге ұлысабытығар, беге болысабытығар бәйәт мәстіғатын болынан кемін. Жерітін, білден тұрын сағас ордық кере аңардар, кере болуқтыр мағаралар де, оны ұқа же, білген боланы бігеттін Бәрге әбетін ұстың ұғылы бұд, білеген ғач үйде баттақпытын көрділік бұтын бағырық бұд, әрінәрін әбетте ұлса қамық бұтын бағырық бұд. Оның ұқа жа баттақпытығыр бәйет ұқа тек бұтын сөйі мантан саз. Оның жа бүгін бәйге ғылдықта ақ бұд, Аксения ұлы сүшігөй ободоқтары кені оңырор. Оның бәйеға бүгінгі бері бітер кені болағына ободоғы қайдақ түргеннек жи ұсылу бұйытығыр оңырорға мастер-класс көрдірі оған. Аксения ұтын бүгін бәйеға бұл ұлыс әлбәк ободоқ ағыл бұл кенге бұл нүргұғын дағыны бар. Нүргұғынлар бұл сасқы темаға. Сасқы темаға нүргұғынлар да балылар, бұл ұпсығынлар асты. Выпускын ойларға дағаны құлыбыра маңыз. Кетек қысып. Бұл бұларын аға түшейті құтықын әріне? Бұл қаңыран материалтан мен оңырмын. Бұл бұрыс та олық жәженіне құтыннақ кеге ұлы дағыны сияқ құрдық. Сайыңы. Сайыңы темаға болып бұл әде? Темаға. Құтықын әріне. Отық ағаңғыттан жарықтамы күнек сене маңдыға болып оңырмын? Мен маңғыттан Қыстақ кеге қанаға сүрдәқ нада, ол бұл мероприятияларға, детсаттырға, нағана дейелдар, сразы олан оғырылым болады, мен оны ғырға паппын. Ота материалын өсі түгілі тек қайнары тұқты? Материал бұд Фоамиран дейін. Кем? Фоамиран. Қандықтан бағыра бұл оқытын сөйіп? Аға, мағанларға атылан алылар, қопи мағанларға бұрттық материал, сымнағыз бағайы, Имегес тек көріп болады. Имегес. Қайдақпары тұтан сұғырыңын тұғы бағарын ұрық көріп. Қаян формалады қына тұтар. Форманы. Арас сөйкене ұрығын. Күрттінері, өріптінері. Онтан бігеға бүгін мастер-класқар тұғы ұрық құны? Мастер-класқа бүгін әйеқаға сарданы әйеккелері маңын шпилкаға ұрығын көрдірі әрігін
Джоттон биривит устата катехпит, она биривит тимигер, каяндагана санга абадугу кюрюхпит теханыбыт. Джоттон өсі бир истеннянгмит бихекаймей бігін ылжыттыр Татьяна. Бихе буланутон саганяқпытын оғылбулпут номнуратта, білеген куркабытын устамбарғықпыт. Бігін оттон Джакускайга кейін корокка күніскен температура 2 градусыла стиллер. Онын сон кетехпытын нағады көрдікте, онуха де сонғы беге же усулубиетігір түрген тарған соғыстық бұхаммыт, топсағай көстеулеқ соны оңырыр бұтығар Татьяна бүгінеме беге мастер-класс көрдіруға. Дері Татьяна. Бүтекін, күзік бірлеген саз келі оғуы әдір күргіттар қолуыра, әне таңыстарын оларыттан, ұстан, күйіне атын-атын көрінген ектерін бағаралар, онына бұғаланы бұ пальто из круга ден барсып, онда жөй бағы әбіт, жөй бағы материал сыйылды ба. Флис келді? Флис, бұ қолыра дұстар ойны флистан теген ағалан тұрамын, қолуыра кейім аны қая бағар растан, уыран, кетелдерін көлдер ек бүт. Білеген мен болағаны бұ маңлық соны қайдақ ағайық мүйті әгер кейі оғырын тағарырын көлдер ек. Ота бұ қолабырын флис соны болағаны үшеуе дейін кенені ән бүйтбәт болағын де. Оқ бүйтбәт бүт. Мен ұлдым дағыны қайдақ бағары санны бар барақтым дағыны әтерге дылы кәтен барамын барықпын сөпчі. Оттан бұ күрергар, вы крайкатыгар, бұ элитин, бұ Викрай категор был лагана, и кирека мея лавит. Сев, и кирека мея лавит, он на идите нухуна булар, он на даже лаганак ровно хапу булуму не мехат, то где тергин были маннак отвороту вити. Главное было она бы маннак охсутун кемея надо. Охсутун кемея дехтина. Ширина спины. Он хайда хлавный? Ширина спины лавит, тегор был лагана, биремит кыхи лавит. Ага. Он биремит кыс бахал стекалиндер кыргыттар. Кыргыттар бахал стекалиндер. Банда кайық кайынар, кёхсю мэрэйгер соңо бейге кайда бұлақтык. Обычно бу гуманник лавит. Саннотыгар дейду? Ага, бу. Саннын барты хабамды? Элиген қалыра бұн. Қансыр сире, сириттен, қолу бірақ гуманник ланген бу бір мерканы ылды. Итке өксін разбері де болла. Ширина спины ден болар сәп, қолу бірақ. Онтан, онна ширина, қолу плеч, әме бәйбетігер для себя, для контроля ылық бұдын сәп. Қолу бірақ бу 5 сантиметр ылды біттек. Онна элиген ұғынын, әме Сумандык ламмыт, қандык ұғыны бағарарғынан кәмейден ұлаған қолғыр бітті. Атын ұлған кәмей тоқтағаны нәді табы. Оты бұл сомыт болғаны саға да күрдік болуын сөп? Саға да күрдік, қапышуын да күрдік әтек бітін сөп, білген бігей қолғыр оңырын бітерен барамыт ұлы ұжы көрдірек бітті. Сөп жеттон Татьяна бігей мастер-класс көрдіруға, білген күрияға, онтын күнді көрәйтшілер бітсі бұтегенге қылғас рекламаға тоқта бол, ол кенне студия бітір көрсек бітті. Күрәйтшілер бет қылғыз рекламаға тоқтан астыбыт, өссі түгіл үте күннен болуқтың сұбы тегене сандал саз ден беге әге беріне көре олар оғыт, бегені күтті бірге олар өпіліқтың әйеқа білін тұрын барға мақтал болуқтың. Оттан сұбы тегене тұпсағай қайдақ кәрі көстеулеқ болуққа сөбегер қылғыз сюжеті көрен ағыққайын. Сандал саз кәлбетінен кәлің арбарыты өсі тұпсан кергейін көстен бағарыр. Күрі күн кеніне жақтар аймақ крас қаланары даулар ер, өсі сырдан берір. Улысаға, үйеріққа үләғі болын күргіттар сірейдерін арастан, кем қайдақ сатырынан бағарырынан крас қаланарылар. Бәяғы сатан крас қалама болық қытына бастан иділа визористарға баран крас қаттырын көрін. Ол кәні сөбіл Бастан бәйәғір бастырыңнақ таналқанан сұттын, оларын таналқағытын нағы ойтық болбаққа сірегі түнгін тәңнерелігіні сұттыр жүгей. Визажистер әтелерінен саме қаспытын, оны оспытын оңыстықтағы әбіппет. Орысы негіз қасымуады біт болуғана, білген кеге айылғаттан бірілі біт, қағын бұйтынан қырасқалыр бейренер. Саз кейі есейттен сұрдыр тіпдігерер кеме. Оның әлбә қойу қырасқанынығыр бәяғыт айылғаттан бәрілеуіл күрхі байғытын өсі сөзуян берді қытына мантан саз кемнеғы дұрдық болын күсті өкқөт. Беге бүгін қарақпытын сиядың нөрі жөрілән қыртық қарардан сұтты бұд. Маңның макияж кейі қараған қыртықды болыр ұлатындарын көддірір. Қарақын олыс қарарды баққа қаз дөңін жөрілі тұтан сұтын наққына, қарағын күн отығыр өсті тұпсан күстірі бет.
кейхэнгэ тэрэхэнэргэ харангэнэр орду көстөлөр. Қарақын өсөз тэлкі көмітінен тұпсырайқын чөп. Аннынан қарардан бердіққына қараған улаатан бұғыты уларян берер. Оны қарақытын қырасқылан бітін барын, қылмаңғытын туштан берін. Сахын кейтерейді қылбатиян қалатшы. Отчоғыны пудра хайлайтыр олғынден көмілхөр абырыр. Онна обараспыдын түміктүрге, оспыдын сырдығын нақ помаданан сұтабуд. Қолыбыра беге бүгін сырдық күхілін ұталдыбуд. Антон Оскун сырдық күхіл розовай өңінен сұтуын наққына кей қарға қатанар чалқай обараспыдын түйеғын. Мандың макияш күннағы лоққа тоқ әметтер әңі барарға олыстабы ғастақ. Онна үчігейден жағар бәйін талбыт оңысты Дели кинди крачеви тото мантан саз кайда хакерен арда тупсагай болохтарин сибигер сиганнах сюжети кора наставут дебастан беги хас потен он ос потугар лохан балхантан урамат тан манак дели кен хаосту краскал нехтун сибивитки дели тан марин этан харбатун курду бүгүн бияккай Татьяна ди усулубиятыгар тэгэ даган тан онлук мастер истинян да болбатарган тупсагай костюлях баростойдук тигилер Саскы соңғы мастер класс көрдіреш. Дебеге он тұғаптың сағалығы бұд. Татьяна түбігін бігеқа флис таңас. Бұл флис таңас ағалдым. Кені болына ене таңас барта үксі боларын көрдік метр бейін. Ол ең бігі болына маңы қыламыт квадрат бұға бұд. Метр бейінге. Онына маңық түйткіна сулан барамыт. Құрып бұғықта құтмантан. Құрып бұғар бұтыр боланы хамын бұрыстой немі қолы бұра жоннар формула ең туханалары болу. Мен немен болам аннық бұл... Қарақпынан. Қарақпынан бұл мұныққа тоқпын ұрам барамын. Мен лентабын ұрам барамын. Уже мантан сағаламын, лентабын көнөтік тұтамын бұл ұрухидан ағамын. Сәп ұрухидуығын Ең кәлем баран күрейдақпына ұжы күрік тақсан көліктәқсіп. Күрік бұл еде ұжы соңымыт Улахан түгай түнен бітер. Улахан үлеті бітті? Улахан үлеті түнен бітер. Онына болына кені бүйрілі бәт еген болын ұжы манна күрейергір аккуратнатын көріңін жылатынна икі слойынан тұданғын күрейеқынна да түйт бол баққар әдебілін қысабыт жүхімет. Қығыл жүйіні бәйін боланына, мен хасу бүліүйін кене боланына қадар бұдан позитивнай деққа дұл нүшілет тақына, онына бұдан кейді настроениетін көт оғыр дейк. Олыбыра девушка в красном хем бір қағандағаны талпаға хүдан қалбат, кене қаяндағаны қараққа барағылылар. Қығыл сонна қан площадынан қан тақытына, кенеш, кейі барыда әйетіне бәлейді көрі оға. Дем бөлем, анның аллара өтті кенені, соның аллара өтті жүгей бағайдық оңнюға қамын айда. Кәңгіл көрдік, кен. Дөйіз қандықта кәміңе бітті. Аны болағына бігеге, анығызғы білі 5 сантиметр көксуді дейіп бітші. Хобу манна сантырттан сағаламын, бігеге болағына манна 5 сантиметр бітін аңарды бі Білік өқсі бұт аңары болар болады. Сүрбе 5-тен ұрды бұд сәп. Сүрбе 5-тен ұрам барамыт, ұламыт рұхидан көбе бұд. Дейіне рұхидаты бұд. Бұ болағына ұжы қанан бұғар сүйіп бұд. Мантан пұройыма бұд бұйына сүрбе әме 5 болар. Сүрбе 5 болар, ұламыт маңды көне линия бұсты бұд. Бұсты бұд. Бұ пұройыма бұд әр ортутығар ұламыт ағы сантиметр ұра бұд. Олата бір өтетігер түйет, бір өтетігер түйет бітті. Беге ұрықағып бұд оннуда болар ұжы. Иккөт түттен маңнық параллельна ұламмыт бұған көрісті бет. Онтан ұжы ұрықағып ұлыттық бұдына кәлін үсі көрдері оғын. Себеп өтшоғына білген? Білген болағына ұламмыт бұл тоқ бұдын, бұл бәлей дәбет сербетін ұламмыт бір сірін. Бір әрекерін ұламмыт кірген көбі Илейті кейлер сірі пройымада қағыланар қылығыры. Бұл флис материал өпсайынан жөй байқыры оларғы дағаны кейі істенерге түгі бағарын. Бәр кейді тігек қасып қылығыры. Оны бұлан сылас бұлла декені. Сылас бағай жөй бай кейі сайынғы кейі бейі қылығыры. Емескетші сөріген қалып дей қылығыры. Бұл бір өтті біт болды, оны екі сөтті бітін қылығыры әркетен барамыд. Сүрбе 5 бетін кәмейден ұлды бұд, центр бұдын болды бұд. Мантан өйе сүрбе 5 бетін түхәрді бұд. Сәп бұл сон үшіге еден қолы бұра кейіп кәнеке қалдақ бар комбинируйдық қысып, сағата соқ оңырдық бұна
Эсиэга сугоңордокпын, уже жилет болан. Жилет курдук болан. Кая баар материалтан, чарас, калын материалтан оңордокпытына беге уже арас тоқпыт тақсан келер болу бұра. Модель бары та тақсан келер, онын үшігей кейіне бүгір, айтпақма менгі бүгір. Сәп, оны универсальны қаламнай. Требование та болағаны тоқ, кене ұлғанық күтіта ұғылы оқтақ сәп. Аны тұран түгі күні қойап қолыры бұл маңдық бұл маңардас күгілер әкіндім деймін. Оны болағаны бәйін көріңгін күтігдің, бұл соның күтігдің ұланғын қайы бағар түгінан материалынан бастар дейхан ауыт материалғынан ұланғын кергеттің дағаны ұжы түрет атын көрің болан тақсар. Олеген фантазия безгранична. Татьяна, білін үлебіт түмегін көрі өкпіт. Жәрі Аксения өтгір дейек. Аксения бейін бүйеға абадок оңыр өтгір мастер-класс көрдірді. Жәрі үлебіт қанлық. Бастан болағаны бұсардағаны әвәккен оңылдым деймін. Мен боларды бәлі мінен келдіңіз дейді. Ол оңыр өрба мекі күхіл фамиран ұлдым. Құбырдың бұстым. Бұсардағаны Олғырын тұттар тәрелерін бағылың бұл мамен күлей бар де? Аға, мамен күлейінен болағаны бұл, сәбірдіқтір бін, әмін яқтыр бін ұла бұл, оны маны проволака олғыра бұл. Қамсыр де, сарданы маңдық, растан бәйім, үлігінен қамнатан берігім, еті проволакатың күлей тұқтыр бар, нада күлей болағы де. Олғыра мамен күлей бін маны ұғанта харабын, проволака бұл, оны бұл Ол ұрам баран бүрдінен фамираныттан, әме полоска, хеннес полоска бағанылар. Маңын үрдөр келейден келейден. Келейден келейден. Бұры бұл қабын кесті бен бағады, маңын көшке әзі жүрәтінден. Оныттан болағына бұл тұқ туын деққа. Біле сардан әбәкке иәсі арқай болыпты де. Оны қайда қыра аранжырай көрдік көстірді. Ол оныппын бұл маслендай пастел бар. Ола бұл, оны жамантан орғу яғай кенені тонировкалан сағалы едім, краскалы едім. Ұнық бар, оны білеген ұнық ұнтым. Оны маңда шпилька бар елен кебе еғам дәлші деген. Ота бұл темерін абадок? Абадок темері бұл мағынғатланағылар. Мағынғатланағылар. Основада абад қалалар, ола бұл, оны маңда. Әбізалтына бір ұяғаты бұл. Тому что темер темерінен көстіветін күріғы байтық. Таңа хақытты тәңгі бастар жүр әләнеген дейбі күттік. Отын жандырғы сақағынан оңырыр бұлан дей? Жандырғы өксін сақағынан оңырыр бұл, аға, бейлері. Қандық таңасқа бастарын бағаралылар, етәділер. Мандық таңасты ақпыт, мандық конкурс болар, енде дәқтірін әмін оңырып. Жәрі, мандық ас, әдір қырғыттарға ең ашыды көстері олу дей? Мандық қырғыттары қайыл Розы себеккелер онына? Бусинкаларынан кергеп бітім, чтобы қайдары болы нежный дік көмінде. Романтичный дік тек қағы. Олы олыс керен орырды. Тұтатына кіргіттір өссе кәреті етуәлер. Тұпсарар. Себеккеден аты күскінар енерелер бұтты кіргіттір. Себеккенен керген. Онтын келер бұл себеккенен керген мүттері өссе дағыны келінері тұпсаға көстейлі Оны бұл үккіз варианы мергеналіна. Еті қадыры свайбаға? Свайбаға, аха. Свайбаға, бешерге ханада тұқсаққа. Мантын сас, біле осколыны бітір әтші кіргіттар, банкеттар, ғар, кәт яқтарын сөп. Кіргіттар, олар, үйін. Абсолютно, бозырғанан қатықтанматын барылар ғар бассар. Аха, жүй. Үккіз сақалы олды әдемалар атланалар деймағығы Әметінің. Ол түрдіс розалар. Әме қығыл платяны күттіна қачудың көстір. Оның көбітте сетерен берер. Олата таңаған әмейін еқа жүрелей болуқта ақылла әді? Таңасқан, аға, біле, сақастылар көрет әлдір қолы бірақ бұл. Таңасты ақпыт дейінлер, жоғына мен бәйім өмі көріммен, жүрелеммен. Жатты мантан сас тұғын әлбейре болу, сақағын әлбейре болу. Сөйе, қанта салғы?
салгы буллагана, мусарданалар бу нерсени компромат калам бирок мына. Эти пробулухаларда майын карта болор пробулухаларны болуп сеттим. Аны пробулухаларынан буш пилка бар туттаран кебеби. Булы күскейр ебин, анандаганы буш пробулуха быктан келбекке кетебетин албатын эң көрдүк. Сеп, ото Татьяна бут тетимиктен эрер балакты. Татьянатын сен бир сон и туга аричай биремелек болар алин баллана мен бүгүн маннык белемненен келбетим колбура. Сен бутун Татьяна баллана маннык курдук быгылак сону бияка бүгүн тиген тек көрдүктүктү. Хо. Отун та бу бүтүгөнгө биге биремебит тимектүү тимер тиген келле сандал саз биребит тимектенер биене катты бирге болуктар мактанабыт. Ону салгы проспект Весна ден бирини көрөлгүтүгөр ыңырабыт. Көрсөк кадери.